tonsillitis and appendicitis surgery. Okada for translating the papers, some revised. Tonsillitis has the most ill recently. The disease is most people would have experienced. In the medical function of the tonsils is not known yet de remisu. This is, because the surgery to remove is necessary. You should also consider the view. What could be non-essential to the human body? The tonsils of a necessary medicine at this meaning is unclear why the fact of its existence. Illusion and found that it is really dangerous barbarian. Tonsils, according to my findings, I have played a very important role. It is in the upper part of the human body, where most of the toxins that are collected near the reservoir neck glands. Toxins are eliminated by purifying, and once it condenses on the tonsils, and then hardens collection reservoir, and dissolved by heating, is excreted liquids and is next. When it dissolves, the sore is red and swollen, and easy to heal once you have left. In medicine, such as liniment rigor, because it compresses to stop or water purification, etc., require the facts to heal, but I tend to recur once cured. In such repeated that, in the end does not become chronic, progressive massive and solid results, and tonsils hypertrophy. If the disease becomes as such, pain, high fever, suffering seriously, so that the swallowing of food difficult, the surgery will be forced. Tonsils removed is also adversely affect other body. It is also about to be eliminated by purifying the toxin glands near the collecting reservoir, an outlet for no tonsils and goes in another direction. That is moving toward the middle ear over perforated ear bone. Pain and fever may occur. It is otitis media. For otitis media also attack when a large amount of liquid pus migrate from the middle ear to the brain. Complications of otitis media and meningitis. It is dangerous to life adversely. Looking at these facts, how to treat a medical miss evolved from a disease otitis media tonsillitis like that first, and that's not allowed to proceed up to meningitis, and up to endanger life. As is well known, appendicitis our right lower quadrant, also occasionally left, is one of the local pang. In the medical and food that seems to put their cause, which is incorrect. The real cause of the tonsils in the upper body as well as the role, function de remisu excretion of toxins in the lower body. When sick, I recommend the surgery as soon as health care, which is completely healed quickly once you have actually left. In both cases, natural pain 1 day each week, the second day of pain, aching ranked as the 4th day, while walking from, there is always diarrhea and heal in about a week. I never worry about recurrence. Medicine is dangerous and a good life. I recommend surgery competitively, and this is very wrong. Result of the surgery, but may sometimes lead to death, a little dangerous de remisu, once therapy is not natural. Then, in the medically ill, onset, by the appendicitis and de remisu no, this medical or therapy, Okadas, in the diagnosis is not generated, and the incubation period may be reproduced, i.e. commonly diagnosed. I know it is solidified by the toxins of the cecum experts. Here, the word describes concerning surgery. Immediately to the crowded medical progress is to say, sure, advances in surgery, de remisu of honor. This is a bit like listening, and most common mistake is really great. This is, because it also removes the ability of non-disease affected area, or more important functions in the body disappears, and others are not adversely affected. The Okada. The more certain after surgery is temporary, but sometime health de remisu, a few years later, it will hinder the health slowly is certain. It is by losing the ability to surf clean, toxin can affect the function is another so-called bond. In fact, after the removal of the tonsils are more prone to disease of the upper neck. Also Shelley left angle quote in, appendix, removing the kidney, peritoneum, such as gastrointestinal disorder occurs, women will win menstrual irregularities, headaches, stiffness of shoulder trouble, etc. Decreased vitality cannot be denied even systemically. It should be understood by common sense thinking.
and above the existing human tissue will be at an end part of the most exclusive and subtle, or not without the influence of any kind. For example, if there is damage to any part of the screen, even a masterpiece, it is damaging the whole, the value is greatly reduced. If the house again, a single pillar, a foundation stone, even, after the tiles were removed and a piece of the safety of their homes is not being diminished it. Thus, surgery is not only the elimination of the disease, also removed from the combined capabilities, give a reason as to the advancement of medicine and should. And real progress in medicine by removing the only function I have to sick leave restored in erring. Medical surgery, however, the outer surface of traceless, so the left would not be afraid, because no direct impact on the appearance of the disabled. However, I think de remisu advances in surgery and is not just a technological advancement in the progress of medicine. I also think this also. Old female, giving a tsug, blood will be exhausted, then it would cripple the body part or vandalism will not have to do at all. PhD, methodology who deviates is that articles like this to put some books in a vertical or X completely useless as insects, considered to be an institution already being degraded, or nature will really appreciate the thought wise. In order to get to open the treasury of mystical knowledge of our superficiality and perhaps still believe it. I give to us to believe that natural bodies of harmful absolutely useless. Quote. I can have some understanding of medical theory advocated this kind of contemplate de remisu reassuring.変モモ線炎及び盲腸炎の手術。岡田氏の論文を翻訳のため、一部改訂。近代際も多い病気に変モモ線炎があります。この病気は大抵の人は経験しているのでしょう。医学においていては変モモ線の機能はまだに分かっていないのであります。なぜなら、不要として手術によって除去するからです。考えても見るがいいでしょう。人体に不必要なものがあるでしょうか。この意味においていて医学で変モモ線が不必要というのは、実はその存在理由が不明だからです。それを判明したように錯覚するとは本当に危険野蛮というものです。変モモ線は私の発見によれば、非常に重要な役目を果たしているのです。それは人体の上半身中、最も毒素の収留する箇所は頸部リンパ腺付近です。それ毒素が浄化作用によって排泄される場合、一旦、変モモ線に溶結して収留してから固まる、発熱して溶解します。次に液体となって排泄されるのです。その溶解するときに、紅く主張して痛むのですが、放置しておけば簡単に治癒するのです。医療ではルモール等の毒薬、または水冷チップ等の浄化作用の低治を行うので、治癒に事実を要し、一旦治癒しても再発しやすいのです。このようなことを繰り返すにおいて、しまいには慢性となり、枯血は断じ膨大して、変モモ線肥大症となります。そのようになると発病の場合、激痛、高熱、苦悩が甚だしく、食物の塩化も困難となるので、やむなく手術をすることになります。また変モモ線除去は身体の他に悪影響を及ぼすのです。それはリンパ腺付近の収留した毒素が浄化作用で排泄されようとしても、出口である変モモ線がないため、別の方向に向かいます。すなわち中耳に向きって移行し、耳骨に先行。そして激痛、高熱が発生します。それが中耳炎です。また中耳炎発病の場合、液体の海が多量であるときは、中耳から頭脳にまで移行します。それが中耳炎と脳膜炎の合併症です。これは生命に危険を及ぼします。このような事実を見れば、医学の誤った治療方法は最初に変モモ線炎という軽量から中耳炎を発展させ、しまいには脳膜炎にまで進行させ、生命まで危うくするのです。盲腸炎は周知の元下腹部右側極までに左側もあるの一極部の激痛です。そして医学においていてはその原因を食物に置いているようですが、これは誤りです。真の原因は上半身における変モモ線の役割と同様、下半身における毒素の排泄機能であります。発病すると、医療は速やかに手術を進めますが、実は放置しておけば速やかに完全に治癒するのです。自然療法の場合、激痛は1日、2日目は中痛み、4日目から歩行時に痛むくらいで、必ず下痢があり、1週範囲で全治します。再発の心配は決してないのです。医学では生命の危険を伴うといい、寸刻を争って手術を進めますが、これは非常な誤りです。手術の結果、時には死を招くことがありますが、自然療法なれば少しも危険はないのであります。次に、医学においていては発病発症によって、盲腸炎と知るのでありますが、本医術岡田氏の療法の診断においていては、未発生、すなわち潜伏期といえどもよく診断し得るのです。それは熟練によって盲腸部の毒素の枯血がわかるのです。ここで、手術について一言を述べます。今日医学の進歩を言うとき、必ず手術の進歩を称えるのであります。
これはちょっと聞くともっとものようですが、実は大いなる間違いです。なぜならば、病気以外の幹部の機能をも除去しますので、人体における重要機能を消失する以上、他に悪影響を及ぼさないわけにはいかないのです。なるほど確かに手術後は一時的に、ある期間は健康でありますが、数年後、徐々に健康に支障を及ぼすことは確実です。それは上界そのを失うことによって、毒素は他の凡有機能を犯すことになります。事実、変桃腺除去後は、首より上方の病気になりやすくなります。また虫用突起注水除去は腎臓、腹膜、胃腸等の障害が起こり、不順は月経不順がちになり、頭痛、肩のこり等に悩み、全身的にも活力減退は否定できません。常識で考えてもわかるはずです。最も高級で微妙極まる人体組織の一部なりとも毀損します以上、何らかの影響がないわけはありません。例えば、いかなる名画といえども画面の一部に毀損があれば、それは全体の毀損であり、価値は大いに低下します。また家屋の場合、一本の柱、一隻の土台、一枚の瓦といえども除去されたとしたら、その家屋の安全性はそれだけ減災されるわけです。このように、手術は病気のみの除去ではなく、合わせて機能の除去でもありますから、いかに理由をつけるとしても医術の真ほどはならないはずです。医術の真の真ほどは病気だけを除去して機能はそのまま元通りであらねばならないのです。しかしながら内科的手術は外面に痕跡を残さないから、直接な不自由と外観に影響が見られないので左ほど恐れられないのでしょう。しかしながら、私は思うのであります。手術の進歩とは、医術の進歩ではなく技術の進歩に過ぎないのです。またこうも思うのです。滅を起き、痛苦を与え、血液を消耗させ、人体の一部を不具者にしてしまうことは全く野蛮行為でなくて何でしょうか。医学博士、越智真一氏は、ある著書にこのような記事を載せているのです。虫用水をもって全然無用の長物で、すでに退化しつつある器官であると考えるのは果たして自然を正しく理解する賢き考えだろうか。おそらくは我らの知識が未だ船舶で神秘の方向を開きとくないためと信ずる。私は自然は断じて無用有害の器官を我らに与えないと確信する。このような理解ある説を唱える医学者のありますことを私は心強く感ずるのであります。